Luci, imali smo pregled, jedan panoramski pogled na Vrbovsku i ovdje imamo sat vremena da se odmorimo, da popijemo kavu. Pa nismo umorni, jesmo na brodu, jel? Lijepo mirno mjesto, baš je lijepo. Idemo popiti kavu, ručak je bio poslužen na brodu, jel? I to je to. Za pičence, malo posjeđemo, malo će izbirati za sve nas. Ona uvijek radi sve za nas, jel? Ono se javimo sa Jelce i preporučio bi svakome predivno je mjesto, malo, mirno. Čak su mi rekli da preko zime nema nikoga. Da je lijepo doći tad, a da je temperatura se spušta na minimalno 10 stupnjeva. Mjesto je prekrasno i preporučio bi stvarno svakome tko može, ako dođe na hlad, da posjeti Jelcu. Stvarno je predivna. Ovdje je bar u kojem smo popili kavu i osoblje je jako ljubazno. Stvarno su super. Evo, naišli smo jednog Magačića koji je povijesni član mediteranske otočne obitelji. Napokon smo stigli na Bol, u stvari u Bol na Braču. Iz ove perspektive pogled je predivan, stvarno je predivno. Sve je ljepše od ljepšeg ovdje. Hvar, Brač, pa to je stvarno za priču. Siamo arrivati alla punta. Došli smo na Zlatni rat. Iščekivanu plažu koju su svrstali među 15 najboljih u svijetu. Pa to sad za vidjet. Prije nego za reći. Ali je krcata da to nije normalno. Hodamo po najljepšoj plaži na Braču i tražimo špis da ga vidimo. Tak? Da, naravno. Zlatnog rata, uspjeli smo. Ono što smo najviše očekivali. Stvarno je to prekrasno. Boje su fantastične. Oh my God.
Ovako moj ljubav uživa. Jel da? Nama se ostvarilo ono što smo željeli, biti na ovakvom moru, provesti godišnji u najboljem. Čemu? Nema veze, nama je predivno, jel da? Mi smo prezadovoljni, jako smo zadovoljni. Je bilo vrlo kratko, bili smo 2 sata, 2,5 sata dok smo se stovarili, dok smo se okupali sve. Brzo je prošlo, ali super je bilo i kratko je. Jako nam je žao što odlazimo, ali vraćamo se nekad ovdje. Evo ga, još jedan Slavonac. Na privremenoj baušnja. U Bolu na Braču. Čovjek vozi, pogledajte koji luksuz, to se ne nađe u Slavoniji, je. Pogledajte ovo, je evo. Trikovca od 20 metara, je. A gospodin nam dolazi iz Donjeg Miholjca po imenu Željko. Eto, drago mi je što smo se upoznali. Nikad se ne zna, možda se nekad sretne u životu. Svijet je mali, definitivno. Možda se nekad vrati, možda se sretnemo, je. Biće mi čast, zadovoljstvo Slavonca sret. Ne doknje lopovima. You make me feel so sweet. Every song belongs to me. Let's love be my destiny. This moment has come. I'm here tonight. This moment has come. Napokon je ova ekskurzija završila, umorni smo, nahodali smo se, naplivali, vidjeli smo ljepote i dosta za danas. Idemo kući i na večeru.